Ani bwsano raja bai kisa jogajog khaiya, ani bwsa okrano ang lekha phabo, lekha phabo rwthung hinwi ang rajano koio. Oi kor khe riyak phaio ta na. Hwnkhe nokni twlang thangkha ta na? Oi, bo kwpla tei. O, hwnkhe mane yang khe sopre ui ko tiya khiklai rikha ta na. Miya je gothona wngmani, obo nwng bwswk jotoi saiman, tamo wngmani gothona kisa sai khna. Obo gothona ang khai bazaro tongo. Bazarni phaiwi bazar chwng o chwla, o gothona wngnaini chwla bai chwng phajaknaino ani nonokni bwsa ba. Hwnkhe phai se kunu obo kwthwi kwthar khnaliya. Hwnkhe oni phaikha, nogo sokphaikha, chwrairok horo horo phailaikha. Tamo hinba borok kwmang, borok kwmang. Khe twi manya bwle, borok kwmang hwnkhe ono khai ani bwsarok bwtwirok joto parani chwrairok phaikhai mankha. Borok mankha kwthwi twio khiklaijak manlaikha. Obono thana tini thana janailaiwi obo hai khe phailaikha. Hwnkhe obo proman khai o je khnamani kok ang bo sai sai nukya ba gothango. Hwnkhe oro nukni se thapra de tam de gonna seiwi twlang thangkha tikhlaiwi hinwi sama khnango. Hwnkhe bo, obo nunai khe bwsala obo se bo sao hinwi oboni kok khnalaikha ta. Hwnkhe aswkno nugwi tongkha hwnkhe gothona khe obo wngkha tabuk, chwla to kunu tang chana buya, suk nungna buya, oldo bo borok sukya ba. Tei borok hwnkhe o tau bihi bahaino hwnkhe o chwla bwsa toknwi se buktwi khai tam khai banchinai, bono chwng chinta ma khailainai kwlai tongo. Hwnkhe obono gothona to thikno, hwnkhe obo gothona ni phoro phoro to jara chini hougra rok borokno chinta khaisitwng hinwi ma hinkha ta. Hwnkhe aphuru khe nogo sab sab tongmani? Nogo keo kwrwi, borok masa tansuk se, bwsa kwnwi bwrwi kaisa se. Bini logi song tei bini bwsai khe borok thangmani? Bini bwsai bazaro ta, bo to bazar tongo, chwng bai pal no party office o meeting rok, tei misil rogo chuk rogo hinwi thango ta. Koita dige rok wngmani gothona? Gothona khai ang ja chinta khaimani 5ta ba 4:30 rok, 5ta rokno somoi wngnai, mani bazar thangjak ba joto. Ai hinwi chinta khaio chwng gothona thik ma mankhe 6ta se o tumalai hwnkhe ba. Hwnkhe o bisingo chwng obo wng tongkha hwnkhe o gothona khainai borok bo o parani ba. Hwnkhe bono bo manjak laikha hinwi aswkno ang khwnangwi tongkha ta. Hwnkhe bono khe police rok bo jaga romkha, bo jagani romkha bono khe? Obo nogo no rwngkha. Bo nogo tongmani? Nogo no tongo. Bo chuak nungwi tong ta, chuak nungwi. Hwnkhe goto sonibaro chwng je Agartala Delhi thanglai phano, aiphuru bo bwkrano nogo huk kwthalwi tanani rok phiywi bwkra khai ma tongkha. Bihi bo khajak tabuk. Bihi bo tao ang oro malaiwi khai tongmani phaio. Bihino bo mankha tanai. Hai khai age hoite se bini obo wng tongo hwnkhe ba. Parani borok ba tam khainai ba. Borok age rok kunu walai sulai omai rok tongmani? O bwrwi bai le kunu walai janai kok ya. Borok se wngya khe ba, kintu borokni gim wngwi tongkha, bono buju manliya ta. Kau khai. Boso gin wngkha, bwkra bai se gudu gudu wngwi tongo kwlai. O bihi rok bai kwja wnglaio, obo rogo khwnango, kintu bwkra bai le sob somoi kwja no wngwi tongo. Kintu bihi o thwinai bai borok kunu thumui borok jugra tobo chwng khwnaya. Khe salai bo saya bo, bo borok bisi suktaya ba, kau bo bisi saya. Hwnkhe je thaji nwng samani thanai 12 tarikgo je Astabolo je program wngmani bubagrani. Hwnkhe o jaga thango hwnwi je phai humki ri phaimani obo khe bwswk tei kubui? Obono humki ri hwnkhe o chwng thangphano bwkrano humki rikha ta. O bwrwini buphano. Tamoni humki rikha? Ha, Tipra Motha thango, o thango, bo tamni humki rikha, osono khwnalaikha ta chwng khe. Hwnkhe bo khe tamo bodolo khai? Purbi to bo Oro songothon dai to BJP no khaio purbi oro. Hwnkhe tabuk to joto somorthon ba jang buya jang buya wng tongkha ta. Hwnkhe age rok to kunu walai suklai kwrwi. Hwnkhe tabuk bono Tipra Motha khaio hinwi se omo khe romphre bwtharma kwlai kha tei da. O kok khai obono phai tongkha. Kok khai salai singkhe hwnkhe ba soitobadi salai khe obono phai tongkha ta. Bwsai bo Tipra Motha hin tongma ba. Hwnkhe bukumui, he bukumui se hwnkhe. Bukumui se obo bo. Asol bubui ni bwsai se. Hwnkhe nwng bono tam sachina ba. Paran borok takhuknwi se bukhuknwi se hwnkhe Tipra Motha kawai hinkha ta. Hwnkhe je romphrenai je bwtharnai bo gosikha da? Gose, gose bole thana twlang thangkha chwng kono jawab maya kho bono. O, tabuk thana tongo. Thana tongo. Obo to bo de gosekha, goseya bono to siya chwng khe obono rwngkha ta. Hwnkhe rwngmani karon khe bwsala song saka. Ani yong chala se phaiwi amano rwngwi thun tlango hwnkhe chwng bono ma rwngkha ta. Aphuru khe bwsala rok nugwi tongbai tong. Bwsala to nuk ble chwrai rok ba. Borok no sao. Hwnkhe chwng bo kio nungya. Bo jaga obo? I jaga no nukni no seklai tong phaio. Wngkha para ni bumung? Para khe oro Surjoy Raja para. Surjoy Raja. Krishna Rai para ongso Surjoy. Samno thana bisingo? Samno thana. Sinimung kisa rwdi nini. Ang khai Bihari Vaishnav Tripura, Uttor Longtrai ni o para no ang bo. Miya jephuru gothona wngphuru, aphuru khe nwng boro tongmani? Ang khe miya go party office o phaijak. Hwnkhe party office o phaimani nogo kiphil thangba borok kwrwi kha. Je ani chwrai monwi chwi kramjak. Hwnkhe ano Tipra Motha khaimani bo abo hwnkami rwjak. Khe Tipra Motha ta khaidi, nono bunai tongnai, nisino buthanai hin sao. Sabo khai ri obo khe? Obo khe wngo Poronjoy. Poronjoy. O je butharnai. Hwnkhe ani kwrajwk daini oro phaikha, nwsajwk kwrwi kha ama. Hwnkhe nwsuksa manwi chwi tongo, kwrapjak hin sao. Hwnkhe thanaikha cherok, o tote rwngnai cherok rok bo malaikha hinyo kwthwi. Hwnkhe o dasna daino sapaikha po. Hwnkhe sapaimani se dasna dai sakokha. Kwthwi khe twio cherok nungjak. Twio no naidi hinwi, naimani twio no. Koita dige rok no obo? Omo sanja jora rok ta. Sanja jora rok o, sanja o. Khe aboni bagwi joto nailaikha. Ang ringkhokha, purbi phabo ringkhomani debirma nuk de hwnla, o ang nugo hin sao. Khe miya ringkhomani kwrwi kha. Thali duba de phujai tongkha. Borlai thangkha, ang rwtukha betar se malailiya. Omo hai. Hwnkhe o swkang thangnai sonibar bo ngo chwng meeting thangphano o burano bo hwnkami rwjak, bujak, tokjak. Hwnkhe ita bai kokna nai mansa o burano. Hwnkhe kunu age bejal wngjak da? Age phuru bo ani bwrwi sikla tongphuru bo. Hwnkhe ani bwrwino sao, "Nwng chwla laikhe ni buthanai." Omono agini simi no kisa bejal nanglaijak to norok. Hwnkhe abono laikhe bo miya khe butharkha. Hwnkhe nwng jephuru nini bwrwino thangwi nugwi phuru nwng bomai obostha nugwi kha nwng? Sauri kwrwi oro waisa totra sejak, rape khlaijak. Bomai obostha thangwi nugwi kha ta na? Ani bwsa mangni tabuk lekha pora bo rwjaya, kwlwi abo chanai khe hopung kwrai ma thuya. Ani bwsa okra saka, ang miya swngkha ani bwsa okrano, "Baba, debe nwng sobo phai nogo, Poronjoy phaio." Khe naman sabo twlang khe Poronjoy twlango, kutuk buwi buwi twlango. Hinwi sao. Nini bwsa saka ta? Hwnkhe nwng tabuk tamo nai? Je nini logi songno je omo khe rape khai butharmani tabuk nwng tamo nai? Ang bono koyo, ani bwsano raja bai kisa jogajog khaiya, ani bwsa okrano ang lekha phabo rwthung hinwi ang rajano koyo. Hwnkhe nwng je nini logi songno je butharnai khe bomai sasti rw rina muchungo? Bono jibonni yung ta phiyokdi. Bo phiyok khe miya bo sai kwlangjak. Ang yung phai khe joto borok je O bura daini jomano jotto tangkhru butharnai hin sai kwlango miyango. Ano bo butharnani hinwi hungki rwjak miyango. Ya buku bukukjak. Doctor sai mansa aswk borok o. Nini mung khe? Ani mung khe Aldo Tripura. আচ্ছা, গতকাল সন্ধ্যা অনুমান 5:30টা নাগাদ আমাদের কাছে খবর আসে যে মাদ্রাছড়াতে একজন মহিলার মৃতদেহ পড়ে রয়েছে। তো অ্যাকর্ডিংলি আমরা এখানে স্পটে যাই। স্পটে যাওয়ার পর ডেড বডিটাকে আমরা ফরেনসিক এক্সপার্টের দ্বারা রিকভারি করি। করার পর দেখা যায় যে মহিলার মানে মৃত্যু হয়ে গেছে অলরেডি। তো মহিলাকে আমরা শিফট করে দেই এতে, এই ছামনু সিএইচসিতে তার পোস্টমর্টমের জন্য। স্যার, যে রেপিস্ট, মানে শাস্তি ব্যবস্থা গ্রহণ করতে হবে। না, আমরা একজনকে অ্যারেস্ট করেছি এবং সে স্বীকারও করেছে সেই হত্যা করেছে বলে। আর বাকি ফার্দার ইনভেস্টিগেশন চলছে। রেপ হয়েছে কি না হয়েছে এটা পোস্টমর্টমের পরেই জানা যাবে। জানা গেছে? না, এখনো পর্যন্ত জানা যায়নি। Sir, case number? Case number 2009/2022, under section 302 IPC. এখন আসামি কোন থানাতে আছে? আসামিকে আমরা সেফ কাস্টডির জন্য ছৈলেংটা থানাতে রেখেছি। এক্ষুনি আমরা তাকে ফরওয়ার্ড করে দিচ্ছি কোর্টে।